Mai te peu ʻaita e here, ʻaita e faʻatura, nehenehe tā tātou e tuʻu te moni tā tātou e hinaʻaro, ʻaita hoʻi tātou e vai noa hoʻi roto te hau. Nō te reira, ʻua ʻite hoʻi, e tuʻu-anaʻe-hia te here roto tō tātou māfatu, e fā mai te hau. Terā ïa, faʻatumuhia te here e te hau i roto i te mau ʻutuāfare, te piʻiraʻa teie a te mono peretiteni Minarii Galenon Taupua, inaha i te matahiti 1, e 500 vahine hāmani-ʻino-hia ra i Pōrīnetia Farāni nei, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te ea, e 70 taote ʻāpī tei fāriʻihia i te fare maʻi nō Taʻaone, nō te faʻaoti i tā rātou nei puʻe tau haʻapaʻariraʻa, e 10 tei tonohia i te fare maʻi nō Moʻorea, Raʻiātea e i Nukuhiva. I roto atoʻa i teie nei veʻa, e pauroa tātou i Nukuhiva nō te haʻafaufaʻa i te ʻohipa ravaʻai, e tuhaʻa teie e ravehia ra e Yann Teiki Tekahio, e metua tāne teie, e 37 matahiti, tā tātou ïa e hiʻo mai i te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Terā, hoa here mā nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi mahana pae i roto i teie veʻa nā tātou, e nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou e hau i te 10, haʻavāraʻa i te tiripuna nō Papeʻete i te hepetoma, nō niʻa i te parau o te hāmani-ʻino-raʻa i te vahine, i te matahiti 1 e 500 tāne haʻavāhia ra. I haʻavāhia i te tiripuna nō Papeʻete, i mua i teie mau nūmera e haʻamauhia hōʻē pū taʻa ʻē, nō te arataʻi i teie mau vahine, teie mai te mau haʻapāpūraʻa Mata Ihoraʻi e ʻo Jeanne Tinorua. Non, toi, tu vas rabattre, hein ? Moi, c'est trop difficile, j'en ai marre de toi. Mai te ʻāvaʻe ʻātete 2024, e tae atu i te ʻāvaʻe tetepa i maʻiri. I te tiripuna nō Papeʻete i niʻa noa i te hāmani-ʻino-raʻa o te vahine. ʻUa haruharu ʻoia, e 496 rahiraʻa hororaʻa. Nō te faʻautuʻaraʻa, 51 i niʻa i te hānere o te mau tāne, tei raro mai i te 1 matahiti tā rātou utuʻa. ʻĀreʻa te vahine i pohe i te taparahi a te hoa tāne. Nā matahiti e hitu i haerehia mai, e ʻere atoʻa te mau nūmera i te mea faʻahiahia. Les 18 cadavres sont directement liés aux violences conjugales. Il s'agit de meurtres et d'assassinats commis au sein des familles. Teie nā taʻata e 18 tei faʻaruʻe mai nā matahiti e hitu. 10 rahiraʻa vahine taparahihia i roto i tō rātou iho mau ʻutuāfare e tā rātou mau tāne. ʻAita i tupu i te vāhi taʻata, i te fare. Teie rā, e toru atoʻa tamariʻi haʻapohehia e te hōʻē metua tāne, e pae atoʻa rā tāne, nō tō rātou pāruru i te mau vahine. Hau roa atu nō te mau tāne i faʻautuʻahia. 30 i niʻa i te hānere o rātou, tāpiti ai te taparahi i tā rātou mau vahine. E nō te mono peretiteni, faʻatere hau tīʻaʻau i te au taeaʻeraʻa, e ʻohipa roa i roto i te mau ʻutuāfare. I roto terā ārea taime, e hōroʻahia te tahi mau taime haʻapiʻiraʻa nō rātou. Nāhea e tāʻu parau, tāʻu parau tā ʻoe tāne, tāʻu parau tā ʻoe vahine, parauhia paʻi nā roto i te reo farāni e communication non violente, hein. E parau nei ʻoe tāmarū, parau paʻi ʻoe je t'aime, ʻaita ʻoe i te parau je t'aime, e parau paʻi vau nā roto i te reo farāni, ʻataʻata mai mau taʻata terā rā. ʻAita hoʻi tātou i te parau mai terā. E haʻapiʻi riʻi paʻi e parau marū, parau atoʻa tā tātou mau tamariʻi, haʻapiʻi atoʻa ia te mau tamariʻi, nāhea e faʻatura tō rātou mau metua, manaʻo nei vau e faufaʻa roa terā teie mahana. Avant d'arriver à la justice, nous avons tout un travail à effectuer. Teie rā, e ʻere noa te vahine te hāmani-ʻino-hia nei, te tāne atoʻa rā. Te tumu ia o te haʻamauraʻa o te tōmite a te mau tāne i te 25 nō Novema, e mahana hoʻi nō te pātoʻiraʻa i te hāmani-ʻino-raʻa i niʻa i te vahine. Terā, taui roa tā tātou nei tumu parau i te pae nō te ea, e 70 taote tei fāriʻihia i te fare maʻi nō Taʻaone, e te reira nō te faʻahope i tā rātou nei puʻe tau haʻapaʻariraʻa, e 10 tei tonohia i te fenua Moʻorea, i Raʻiātea e i Nukuhiva, i rotopū ia rātou tē vai nei tā tātou mau tamariʻi Tahiti tei haʻamata i teie tōroʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, tumu parau teie haʻapaʻohia mai Sam Tainaʻore e ʻo Laure Philibert. ʻUa ono matahiti te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa taote nō Bordeaux, ʻua hinaʻaro Maheirava e hoʻi mai i te fenua nei nō tōna tau haʻapaʻariraʻa, tei te pū faʻaoraraʻa nō te fare maʻi nō Taʻaone, tē faʻaineine nei ʻoia i te tōroʻa taote tamariʻi, ʻaita ʻōna i hinaʻaro e hoʻi i te fenua Farāni nō te rave i te ʻohipa. Moi, mon but, Tāʻu fā ʻia hoʻi mai i te fenua nei nō te tāvini i tōʻu nūnaʻa, nō te rapaʻau i tā tātou mau tamariʻi, ʻia hoʻi mai i te fenua ʻāiʻa. Venir à la maison. ʻUa haʻamata ʻo Maheirava rāua Christopher i te haʻapiʻiraʻa tōroʻa taote i te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru nō ʻAutumaoro. Nā te taote Philippe Dupire i haʻamau teie haʻapiʻiraʻa i te fenua nei i te matahiti 2003 ra, i te tau ʻa rave ai ʻoia i te ʻohipa i te faʻatereraʻa hau fenua nō te ea. Tē ʻoʻoti nei ʻoia i te mau hotu o te huero tāna i tanu. Moi, j'ai trop hâte de revenir. Tē rū nei au nō te hoʻi mai i Tahiti nei, tē vai nei tōʻu ʻutuāfare e tōʻu mau fētiʻi, mea au roa nāʻu te moana e te mau tūʻaro atoʻa i te fenua nei. E ʻoire nehenehe roa ʻo Bordeaux, terā rā, tē hinaʻaro nei au e ora i Tahiti nei a muri aʻe. Moi, je sais que j'ai envie de finir ma vie à Tahiti, quoi. Teie atoʻa te fā a te faʻatereraʻa nō te fare maʻi nō Taʻaone, ʻia hoʻi mai tā tātou mau tamariʻi nō te rapaʻau i tōna nūnaʻa, e faʻataʻahia te mau rāveʻa atoʻa nō te umi mai ia rātou e nō te tāpeʻaraʻa ia rātou. Hoʻi mai rātou i ō rātou nei, teie te rāveʻa numera hōʻē. E nā mātou paʻi e ʻimi te rāveʻa nō te haʻamaitaʻi tā rātou hora ʻohipa, mau mātini, mau rāveʻa nō te haʻamaitaʻi tā rātou ʻohipa i roto i tā tātou fare maʻi. Tē fifi teie mau tau ʻia faʻaau anaʻe te moni ʻāvaʻe a te mau taote i roto i te mau fare maʻi e te mau taote e ʻere nā te hau fenua, e tātaʻi vaʻu te moni ʻāvaʻe. Te tumu e faʻahoʻi te tahi mau taote nō te fare maʻi i tō rātou tiʻaraʻa, terā rā i te reo o te mau taote i te pū ʻāpīhia, mea taʻa ʻē roa te huru ʻohiparaʻa i te fare maʻi, e i roto i te hōʻē pū i rāpae i te fare maʻi, mai iā Julie i haʻamata i te ʻohipa i teie iho ā hepetoma. Alors oui, bah. Mea au roa nāʻu te mau pupu ʻohipa i Taʻaone nei, e mea au roa te feiā maʻi. E ʻite iho ā ʻoe e nūnaʻa fāriʻi te māʻohi. Si, enfin. Hau atu te reira, tē faʻahaʻamanaʻo nei ʻo Julie ē ʻua faʻataʻa te hau fenua i te moni nō te haʻamau te haʻapiʻiraʻa tōroʻa taote i te tuatoru nō ʻAutumaoro, e ʻohipa tano ʻia hoʻi mai te mau piahi i te fenua ʻāiʻa, nō te faʻaora i te mau maʻi i tō tātou nūnaʻa. Te tahi atoʻa parau nō niʻa i te faʻataimeraʻahia te tiʻaraʻa faʻatere haʻapiʻiraʻa nō te tuarua nō Tupuaʻi, ʻo Willie Vaiho, ʻua haʻapāpū te faʻatere hau nō te haʻapiʻiraʻa, ʻo Roni Teriipaia i tōna manaʻo i teie poʻipoʻi nei, e faʻaotiraʻa teie nō roto mai i te faʻatereraʻa hau nui nō te haʻapiʻiraʻa e vai ra i te fenua Farāni, ʻua ʻiriti-ʻē-hia na hōʻē tītorotororaʻa i te ʻāvaʻe nō Tiunu i maʻiri, terā rā tē haʻapāpū nei ʻoia e tonohia hōʻē pupu rave ʻohipa i teie mau mahana e haerehia atu nei ia. Terā, haere roa tātou i teie nei vairaʻo, inaha mahana piti ra, tē ʻiritiraʻahia teie fārereiraʻa taureʻa Move, faʻanahohia mai e te pū Te Tama Tiʻahau. Tē faʻaarahia mai ra e, ʻaita tā tātou nei haʻapurororaʻa i niʻa i Netura. Nō reira, e vaiiho riʻi ā tātou i te tumu parau, e haere riʻi ā tātou i mua tōna auraʻa, e faʻaea noa tātou i Papeʻete nei, nō teie nei fārereiraʻa, teie tataʻuraʻa taʻata pāpaʻi faʻaueraʻa roro uira tei tupu i te aoraʻi o te pū peretiteniraʻa, e mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i niʻa i teie mau hōhoʻa i teie poʻipoʻi nei, e 61 piahi tei tataʻu nō teie tuhaʻa hopeʻa o te Pacific Genius, ʻaita atu e fā, maoti rā te tūraʻiraʻa ia rātou i niʻa i te mau tōroʻa rau o te roro uira, e faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Peter Mull, taʻata haʻapiʻi teie, uiuihia e Naya Bennett. Te fā mātāmua ʻia pāpū rātou ē, te mau rāveʻa ʻāpī roro uira, e mau rāveʻa teie nō te taʻatoʻa. ʻAita e tītauhia ʻia roaʻa iā ʻoe 20 i niʻa i te 20 i roto i te haʻapiʻiraʻa nūmera, e ʻere roa atu. Mai te peu i te vai ra tō rātou hinaʻaro, tō rātou itoito, e manuia iho ā. I te roaraʻa o te hepetoma, ʻua faʻaʻite mātou ia rātou i te mau rauraʻa o te mau tōroʻa, i au te mau rāveʻa ʻāpī o te roro uira, e aha te papa o te ārairaʻa i niʻa i te natirara ānei. Faʻatupu atoʻa mātou te tahi fārereiraʻa nā muri i te mau taiete, ʻia faʻaʻite rātou i tō rātou hinaʻaro e haʻa i roto i te parau o te rāveʻa ʻāpī roro uira. ʻIa riro mai rātou ei hiʻoraʻa. E mai Papeʻete, e reva roa tātou i te fenua Farāni, i te ʻoire nō Pari, e ʻite mai ʻoutou ʻua haʻamauhia te hōʻē haʻapurororaʻa podcast, topahia te iʻoa Mon Horizon, e te reira nō te haʻafaufaʻa i te oraraʻa o te mau taʻata Tahiti e ora ra i te fenua Farāni, ʻua tiʻa atoʻa mai tō tātou nei purotu nō Tahiti, ʻo Hinaupoko Devèze, ʻo Pierre Lamarque tō mātou tei tonohia atu, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Te faʻatiʻaraʻa i tōna iho oraraʻa i roto i te haʻapurororaʻa, te ʻohipa ïa ʻo tei ravehia e Hinano Tali, tei haʻamau i teie faʻanahoraʻa Mon Horizon, e te reira nō te haruharu i te manaʻo o te mau taʻata atoʻa, tei faʻaruʻe i tōna ʻāiʻa nō te tere i te fenua Farāni. E rave rahi ʻo rātou tei faʻatiʻa mai tō rātou nei oraraʻa, tei faʻaruru i te mau fifi e rave rahi, e ʻo tei maitaʻi mai i teie mahana. Tous les obstacles, les sacrifices. ʻUa rau huru mau fifi e vai nei, te mihiraʻa i tō ʻoe ʻutuāfare, te faufaʻa moni, e te oraraʻa ʻoire i Pari nei. La vie à Paris. C'est de pouvoir donner la parole justement à toutes les personnes. Te fā, te faʻaroʻoraʻa i te manaʻo o te taʻata ʻo tei faʻaruʻe i tō rātou ʻāiʻa tumu, e te ʻiteraʻa i tō rātou oraraʻa i teie mahana. I mua i te rauraʻa o teie mau faʻatiʻaraʻa, e ʻere i te putapū nei nō tō tātou nei purotu nō Tahiti ʻo Hinaupoko Devèze. Inaha, tē ʻite ra ʻoia iāna i roto, hou ʻoia ʻa hoʻi mai ai i Pōrīnetia Farāni nei. J'ai été contente d'avoir. Faʻahiahia roa vau i teie ʻāparauraʻa, nō te mea, e rave rahi matahiti au i te faʻaearaʻa i te fenua Farāni. ʻUa hoʻi au i Tahiti nō tōʻu here i te hīroʻa tumu māʻohi, e nō te haʻapiʻi atoʻa iāna. L'identité polynésienne. E fārereiraʻa teie tei manuia maitaʻi nō te feiā e hinaʻaro ra e faʻaroʻo i teie mau haruharuraʻa, e nehenehe ā tā ʻoutou e fānaʻo i niʻa i te tahua natirara streaming. Terā, mai te fenua Farāni e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e haere roa rā tātou i teie nei vairaʻo, inaha mahana piti ra te ʻiritiraʻahia teie fārereiraʻa taureʻa Mauve, faʻanahohia mai e te pū Te Tamatiʻahau, ʻo tei hope i teie nei ʻāruʻi nō teie matahiti, e piri i te 1500 rahiraʻa taureʻa nō Tahiti, e nō te mau motu tei tāpapa i teie fārereiraʻa, ʻua rau mau faʻaʻanaʻanataeraʻa tei faʻataʻahia nō rātou, te fā ʻia ʻite teie mau taureʻa i te faufaʻa o te fenua. Nō reira, ʻaita atoʻa tō tāvini e haʻamarirau, e haere roa tātou i teie nei i vairaʻo e fārerei i tō tātou nei ʻaito Davidson Bennett. Davidson, mai te mea tē faʻaroʻo mai ra ʻoe iāʻu, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa i teie pō, te tuhaʻa hopeʻa o teie taureʻa Mauve 2025, e ʻere ānei? ʻIa ora na Manutahi, parau mau hoʻi, tuhaʻa hopeʻa teie, mahana hopeʻa atoʻa ia, nā te feiā ʻāpī tei taʻiruru mai i roto i teie faʻanahoraʻa taureʻa Mauve i piʻi mai iāʻu. Te ʻaito ia, te faʻatere o teie nei pū Tamatiʻahau, ʻa parau mai na ʻoe, Taohere Maono, e aha te parau o teie nei faʻanahoraʻa tā ʻoutou i faʻatupu nei vairaʻo nei maha mahana, ʻaroraʻa, ʻaitauiraʻa i roto pū i nā 1500 tamariʻi taureʻareʻa tei tae mai, e aha te tahi pūʻohuraʻa tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? ʻAita pūʻohuraʻa maitaʻi roa ʻino, ā? Noa atu ē, tē vai ra hoʻi vetahi mau tāpura ʻohipa e toe ra haʻamaitaʻi, ʻua tupu ruperupe maitaʻi teie faʻanahoraʻa nō teie matahiti. ʻAore maoti te itoito o te ʻoire nō te ʻera pūtoʻa o te rau tā mātou e haʻamāuruururaʻa i teie pō. E hōʻē haʻamāuruururaʻa taʻa ʻē i tā tātou nei mau tiʻa faʻatere, mau tiʻa arataʻi i tā tātou nei mau pupu, nō te mea ʻaore maoti rātou, ʻaore maoti tō rātou tūtavaraʻa i te teretereraʻa nā roto i tā rātou mau ʻoire, tā rātou mau aroā, nō te tītī haere i tā rātou mau tamariʻi, nō te tāpaʻopaʻo i tā rātou mau tamariʻi ʻia tomo mai i roto i teie faʻanahoraʻa, i taureʻa Mauve mai ai mātou i teie matahiti, nō te mea ʻaita anaʻe rātou, ʻaita ia mātou. Tōna ia auraʻa e, tēnā paha te ʻohipa faufaʻa o tā mātou e nehenehe e tāpeʻa mai i te mau matahiti atoʻa, nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa taureʻa Mauve, ʻaita atu ā e fā, maoti rā te faʻaōraʻa i roto i te pepe nō tā tātou nei mau tamariʻi, pauroa ʻino te mau fifi, te mau tūtāperepereraʻa e vai ra i roto i te feruriraʻa o tā tātou nei mau tamariʻi, ʻaita atu ā e rāveʻa, maoti rā ʻai nūnaʻa, ʻai nūnaʻa tātou e maitaʻi ai. Nā hea te tahi poroʻi pāpū o tā ʻoutou i hōroʻa i roto i teie nei mau taureʻareʻa i tae mai, ʻua ʻitehia te mata ʻoaʻoa i roto ia rātou, terā hoʻi te ʻohipa i tupu, ʻua ʻoaʻoa teie mau tamariʻi, teie mau taureʻareʻa. E, tē nā ʻō ra te parau ē, e tau tō te mau mea atoʻa. Tē reira ia tau e tāna mau peu, ʻere ānei? Tāpaʻo ia e te mau hepoheporaʻa e vai ra i roto i te feruriraʻa o tā tātou nei mau tamariʻi i teie iho nei mahana. E ʻere hōʻē ā feruriraʻa, e ʻere hōʻē ā hepoheporaʻa o tā mātou i ora ana i tō mātou tau, nō reira, e tano hoʻi ā tātou ʻei metua nō te haʻatanotano i tō tātou pāparauraʻa, i tō tātou mata, i te hiʻo i tā rātou oraraʻa, i te hiʻo i tā rātou mau hepoheporaʻa, e parau terā nā rātou ē, te mea faufaʻa i roto i te faʻanahoraʻa taureʻa mau, nā te mau taureʻareʻa e haʻapaʻo ra i tā rātou iho mau parau hau taureʻareʻa. Nō te mea terā te oraraʻa nō ānahi, nō te mea ʻo rātou te tiʻa mai faʻatere nō tō tāua fenua, ʻo rātou te tiʻa mai, tiʻa haʻapaʻo ai mātou rūʻau na, e tano hoʻi paha, taime tano terā nō te haʻaineine ia rātou. Māuruuru maitaʻi taʻo here nō teie nei mau poroʻiraʻa e te mau faʻahitiraʻa parau nā ʻoe. Terā ia te tahi mau parau e nehenehe e faʻahiti atu, Manutahi, mai ʻō nei, vai ra ʻō nei, nā Tahiti Nui Télévision, Davidson. Māuruuru maitaʻi e Davidson Bennett nō teie mau haʻapāpūraʻa, tae noa atu i tā ʻoe nei manihini. E mai vai ra ʻoe, e haere roa tātou i teie nei Nukuhiva, i Taipivai, ʻa hitu matahiti i teie nei, tō Yann Teiki te kāhio haʻamataraʻa i te ʻohipa tautai, i teie mahana e 37 matahiti tōna, e tē rave noa ra i teie ʻohipa nō te faʻaʻamu i tōna ʻutuāfare, ʻua fārereihia atu ʻoia i Muriāvai, i te Muriāvai nō Taipivai e tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa, ʻo Mata Ihoraʻi. 4 hora i muri mai, tē hoʻi mai nei ʻo Yann te ravaʻai, i niʻa noa i tōna mata ʻataʻata, tāpaʻo faʻaʻite ʻua manuia te tautai. Là, on va bientôt voir les poissons. Hōʻē teie o nā feiā ravaʻai 10 nō Taipivai nei. Te monirē, te mahana toru e te mahana pae, mahana tautairaʻa nāna. Te feʻe, te māʻoa e te mau huru iʻa. Hitu matahiti tō Yann haʻamataraʻa i teie ʻohipa. Mea paʻupaʻu, mea paʻupaʻu, ʻohana ʻoe i te ʻava ika, patu te poʻipoʻi e foʻi vaʻa, paʻu hua mai, ʻia ʻipa o te hana, e toʻo te ika, ʻo kave, ʻo hoko, mai ke tā te pohuʻe ʻia haʻe, mai ke tā ʻoe tau huaʻai e kaki ai te ika, nā ʻoe e kave atu tā ʻoutou ika, paʻupaʻu. Te poʻi hou, i ō mātou, e nā me te hana, pe ia nei, e nā me te hana, aha, haʻamea i nei, a haʻamea te hana. Toʻe te ʻima ʻua toʻe te ʻima ʻua hana, e nā me te moni iʻa. Bon, nō teie nei poʻi hou e tāʻu e kaki nei e turu teie nei poʻi hou. ʻAita te hāmani, ʻaita te hāmani, ʻo mea kanahau te ʻava ika, mea e toko, ʻaita te hāmani. ʻIa oti te tāmā i te ʻūnehinehiraʻa o te ʻīnaʻi o te moana, māʻa te ʻutuāfare e hoʻo atoʻa ra ʻoia, e 400 farāni te kiro. Te oraraʻa i te mau motu, ʻia ʻore ʻo Yann e haere taiʻa, te pūhā, e te nanaʻoraʻa, tāna atoʻa ia ʻimiraʻa faufaʻa. Tē piri nei tātou i te pae hopeʻa nō teie nei veʻa, teie ia faʻaararaʻa nō roto mai te pū hiʻopoʻaraʻa reva nō Tahiti Faʻaʻa, ʻua tuʻuhia te mau motu nō Tuhaʻa Pae mai raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa nō te ʻArenina, e te mau motu nō Tuamotu Maʻareva mā ʻApatoʻa Toʻoʻa o te Rā, i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpūatau nō te ʻArenina atoʻa, ʻāreʻa nō te mau motu nō niʻa mai, tei raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūreʻareʻa. Nō reira, ʻeiaha e tere nā niʻa i te poti i teie ʻāruʻi e nō ʻoutou e noho ra i te pae miti, ʻia vai ara noa i te roaraʻa nō teie nei pō. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.